Ngai hte rau A4 manga hte sha sa-up galaw ladat yu ma wa ga, shawng nnan ndai kawdawng la da ra ai, bawpeng ra ai, ndai zandau ra ai, pedan ra ai, ndai kala pepa ra ai, dai ngu sai nga jang A4 kaw na me e, ndai A4 maisau pa manga hpe e ya na zawn di na. Ok, manga hpe di da ngu sai nga jang, ndai langai mi hpe gaw nalem ma la nna me e, anhte ni ka-ang hpe e waw ra ai hku re ai. Ka-ang hpe e waw na matu, ndai hku hkum ba nna me e, anhte ni ya na zawn e zandau hte e atsawm ding ding rep na hku rai nga ai. Ok, ya na zawn ka-ang waw hpe e lu sai. Ya matut nna ndai hkum ba da ai maisau pa mali hpe ma, ndai 2 inches anhte ni atai la na, ndai de mung 2 inches, ok, gade gada 2 inches mahkra hpe e galaw na. Galaw ngut sai nga jang, dai galaw ngut sai hpe anhte ni zandau hte atsawm bai rep na hku rai nga ai. Dai hku sha re mahkra hpe e zandau hte rep tawn kau na. Zandau hte rep da sai ndai maisau pa mali hpe anhte ni kahtap na. Langai hpang langai ya na zawn atsawm yu na kahtap na. Ya na zawn anhte ni kahtap da sai ndai wa hpe e, anhte ni shara la nna me e, ra sai nga jang e, anhte ni ndai ka-ang kaw na me e hpyan nna ya na zawn lik wa na. Ok, ndai hku lik ngut sai hpe e, mi nnan e ka-ang waw da ai maisau pa kaw e, ya na zawn bang dat nna me e, kayin shachyai nna me e, ndai laika buk byin hkra anhte ni ndai hku galaw dat na. Ok, ndai hku laika buk zawn zawn tai wa sai nga jang, shi gaw makau ni ra na matu naw ahkyak ai re majaw, ndai paper cutter lang nna me kalang bai, atsawm tai nna, ndai kaw e bai rep di kau na. Dan jang e makau mung pat pat le ra sai, dai hku ra sai re majaw, anhte ni myit hta mung ai nga sai, asan rai sai. Ok, dai hku rai sai nga jang, ndai kaba galaw na matu, kala paper hpe shaw nna me, ndai hpe mung hkau chu la nna, myit galaw da ai kaw e, wa shakap na re majaw, ndai kawdawng hte anhte ni ya na zawn, kawdawng hpe grup grup ra ra chya nna me e, ndai hpe e shakap na hku rai nga ai. Ok, ya na zawn, shakap ngut sai nga jang e, n-ga mi ngut sai nga jang, n-ga mi bai dai hku bai wa kaw chya nna me, ya na zawn bai wa shakap na. Ok, ndai hku kaw kap sai nga jang e, anhte na laika buk gaw, ya na zawn mu mada ai hte maren, asan rai na me e, grai tsawm ai laika buk lu wa sai hku rai nga ai. Chyeju grai kaba sai, ngai gaw Maram Yu Sa Awng re, hpang na video hta bai hkrum ga.